e tu barista fammi il solito il solito il solito il solito last night e il mio last night vodka puro bello come fai lui non sai che sono io ma chi ti conosce te vedi che non ho paura di te o cicciolo io sono in essenza e tu sei solo te pezzetto non voglio un cazzo hai capito? te sei che comanda? mi sei che comanda? io sono qua presidente, comando tutto io si bangle si bangle te non hai capito un cazzo, fammi il snag! non voglio adesso, ho detto fammi un cazzo non fiammelo! coglione! allora, se non parli ci vediamo Che non dì, quattro, ma si suono, dalle mie due e poi, io lo faccio, coglione! Adesso me lo faccio e lo so, l'altro, no c'è cazzo, paziente! Omissioness! Omissioness!